De fefta Deel. Leest am loos un lot am gonen. De Deenst fa de Breeda. Aum Enj von dee enne 30 Joaren em 16. Joahundat hauden de Provinzen em Nuaden un de läaje Lenda noch voll Onaufhänjichkjeit von de Habsburja äa Kjeisarikj, dee soo aus bekaunt es, iewaje Katoolische wieren un dee sikj derch Kjrich un Befrieen emma jratre Lendarie von Nuad-Europa tooeejnen deeden. Daut Dreiwen von dän noch jungen, oba doch aul beenflussenden Kjeisa Karl V. wia emma kloara to spieren en de Provinzen em Sieden. Daut Launt Jreeninjen hilt siene Frieheit emma noch faust, un doa wia weinich waut von Vefoljungen wäajen dän Gloowen to feelen. Soo scheen Menno daut soo, daut hee kunn opp een ruijet Läwen hopen. Hee haud doch aules jedonen, waut Jesus am befolen haud. Soo aus eemol bie Lazarus wia de Steen, dee daut Licht von de Woarheit en sien Läwen diesta muak, nu wajchjerolt. En Betanien deeden daut opp Jesus sien Befäl Lazarus siene Frind, dee doa jekomen wieren, äwa am to truen. En Frieslaunt wieren uk true Menschen, dee Menno toom Licht veholpen. Hee kjeem heel von faulsche Relijionen ut daut Diestre von daut Grauf von Zeremonien ooda Jewanheiten rut. Hee hoof sikj von daut hoade steenaje Bad von Dogmen, Wadagloowen un Dinja, dee see von de Väaelren äwajekjräajen hauden. Daut Sonnenlicht von daut jettliche Läwen veblend am de Uagen. Hee sach aul däm Harn Jesus met siene Jinja, oba hee sach sikj selfst noch nich. Aul aus hee ut daut Grauf rutjekomen wia un aul de fresche Loft von de jettliche Jäajenwuat sikj enoodmen deed, stunt hee doa en de Doodesläakes von Angst un sikj trigjhoolen von de Jemeenschoft. Fa am wia de Radunk bloos eene perseenliche Sach. Hee docht noch nich äwa de Jemeent. Am scheen daut soo, aus wan et bloos Gott un am selfst jeef. Un daut stemd jo uk. Oba daut wia bloos een Deel von de Werkjlichkjeit. Wie woaren mau schwoa de Jefeelen utfinjen un metkjrieen kjennen, dee Lazarus haud, aus hee ieescht ut daut Diestre von de Graufheel rutjekomen wia. Oba daut es aul kloa. Daut ieeschte sach hee nich siene hielende Sestren, nich siene veschrockne Frind, jo, un uk nich daut kloare Sonnenlicht von Palästina. Siene Uagen worden von Jesus siene strolende Uagen aunjetrocken. Jesus sien Aunjesecht wia daut ieeschte, waut Lazarus no daut Oppwoaken vom Doodesschlop sach. Un daut Jefeel von Freid un sikj met Jesus to bejäajnen, daut jeef am en siene Seel Moot toom Läwen. Jrod uk dit Jefeel von sikj met Jesus bejäajnen beläft jieda Mensch, dee ut dän Sindenschlop oppjewoakt es. Een jiedra, dee vom Nieen jebuaren es un eene Bejäajnunk met Jesus beläft haft, dee kjricht uk de rajchte Heilsjewissheit un de Freid von daut niee Läwen. Oba de Dach jinkj wieda, un no eene korte Tiet säd Jesus: "Leest de Benja un lot am gonen." Daut kaun sennen, daut Lazarus dan noch mol sikj selfst un siene Frind bekjikjt haft. Siene Uagen follen opp de witte Lienzeichdieekja met daut Jeroch von Aloe un vestunt pletslich, daut hee noch nich frie wia. Henj un Feet beenjt toom sikj bewäajen. Oba doa kjeemen aul Frind no am un fungen dan aun, met Väasecht un dan emma entscheidena von Lazarus de Doodesläakes wajch to rieten. Nu es hee gaunz met an, nu es hee frie un kaun sikj wada to daut Läwen freien. Woo foaken bliewen de Wadajebuarne noch aun Henj un Feet met Doodesläakes jebungen? Bie eenen jiedren kjennen dee veschieden sennen. Dee oole Jewanheiten doonen wee, jrod soo aus Wunden, waut Noawen jehoolen haben. Un dee loten aun sikj oba uk aun nieet Läwen denkjen. Daut halpt nuscht, sikj selfst Hopninj moaken, daut no eene ajchte Bekjierunk jieda Spua von Sind veschwinjt. De Herr nemt werkjlich jiede Schult von daut sindliche Läwen wajch un rät frie von de Strof fa de Sind. Oba de Erfolch von de Sind blift. De Stemm von daut Fleesch es emma noch lud. Daut Fleesch haft de Jewanheit, met een Dreiwen to murren. Un daut Murren ooda Grunzen kjemt noch äwa de Joaren met dän Mensch met. Oba Jesus lat Lazarus nich en siene Benja. Hee befält, dee auftonämen. Leest de Benja un lot am gonen. Doa brukt et Help von Breeda un Sestren. Mau en de Jemeenschoft met de Heilje kjennen de Oppjestone toom nieen Läwen sikj von dän Baunt un daut jebungen sennen von daut oole Läwen frie moaken. Jrod doawäajen sent de Jemeent un de breedaliche Jemeenschoft soo wichtich. Wiels jrod en de Jemeenschoft un de jäajensiedje Help woat eena frie von de Doodesbenja. De Herr rat nich eefach de Menschen, hee but de Jemeent von de Jerade opp. Uk en Frieslaunt jeft daut Christus siene Jemeent. Oba dee wia noch schwak un vestreit, soo aus Schop onen Hoad. Soo vestuaken sikj de Breeda en däm Woolt, en Jebieda, wua kjeena wond. No de minsterische beese Sach wia daut nich eefach, äwa de Gloowensdoop von de oppjewossne Persoonen to räden. Daut wia uk jefäadlich, sikj to vesaumlen. Eena von de Fiera von de Deepa en dee Joaren wia Obbe Philipp un sien Brooda Dirk. Dit wia deeselwja Obbe, dee Menno jedeept haud un tiedich zemorjes von de Janssens äa Hus veschwungen wia. Em Winta 1535 finj wie de junge Famielje von Menno Simons en Oldersum. Dit kaun woll de ruichste Tiet von Menno un Gertrude jewast sennen. De junge Fru oabeid aum Hus, un Menno haud de Mäajlichkjeit, en de korte Wintadoag met Bieekja omtogonen. Hee laus stundenlang un forscht en de Bibel, un hee schreef. Hia en de Jäajent von Groningen haud hee aunjefongen sien bekaundet Woakj, daut Fundament, to schriewen, daut met de Tiet to een Buak wort, daut emma jebrukt wort von de Deepa. Oba dit ruije Läwen dieed nich lang. Em Januoa, aun eenen kolden Wintaowent, kjeem Pieter Jans en daut Hus von Ulrich, wua Menno un Gertrude wonden. Hee berecht, daut hee Vemeddach opp dän Moakjt en Groningen wia, un hee hieed, daut de Utroopa em Nomen von dän Birjameista bekaunt muak, daut en de Staut boolt de Häad von dän Kjeisa Schenkj von Tautenburg von Frieslaunt nenkomen wudd. Dan jinkj trurich un met dän Kopp rauf eene kjliene Häad derch de Stautspuat. See wieren dee von Herzog von Geldern, dee soo frädlich un tolerant de Provinz en de latste 22 Joa bedeend. Nu stunt een Machtwakjsel ver de Däa. Wan dän Stauthoola siene Häad en de Staut nenkjeem, daut bediet, daut de Relijoonspolitik uk endren wudd. Met de Häad toop kjeem uk de Bischof von de Staut. Dee strold met dache Spoaren, een prachtvollet Buwakjleet äwa sienen Paunzahamd. Deena druagen opp huage Stangen daut Tieekjen von däm Boops. De Menschen jinjen veschrocken un drekjten sikj aun de Mieren. De Wint piept, soo aus met Angst, derch de schmaule Gaussen, oba de Sonn schient kloa em Dach. Daut leet soo, een Storm wudd noch utbliewen. Menno fruach Pieter no siene Famielje un Kjinja. Hee kjand disen aul nich mea gaunz jungen Maun aul lang, dee iernst un besonnen äwa Welt un Kjoakj uadeelen deed. Pieter besocht aul väle Joaren de Vesaumlungen von de Deepa, oba hee wuag sikj daut nich, sikj an effentlich auntoschluten. Menno kjikjt am en sien oppjeräajdet Jesecht un kunn daut nich vestonen, wuarom Peter no am jekomen wia, un daut hee am vetald, daut de Bischof aunkomen wudd. Wia daut eefach bloos toom am de latste Norecht metdeelen? Waut woat nu met ons woaren? fruach Peter oppjeräacht. Un dan wakjselt hee wada von siene Famielje no daut, waut aum Dach passieet wia. Wuarom moakst du die Sorjen? fruach Menno am een bät spossich. Du best je doch een rajchtschauffena Katoolscha. Peter jeef kjeene Auntwuat. Oba dan: Wie haben en Groningen väle Breeda, dee sikj opp veschiedne Städen vesaumlen. Waut woat met an woaren? Nu jeef Menno kjeene Auntwuat. Hee wist, daut et en Groningen sea väl Deepa jeef, oba hee besocht dee mau wietleftich. Peter sien Besuch un de Norecht von dän Machtwakjsel muaken Menno nich bloos Sorj. Hee must aun de Jeschwista denkjen. Hee wist, daut et en Groningen kjeenen werkjlichen Jemeentenleida jeef, un aulsoo uk kjeene Jemeent. Doa wieren eefach bloos Breeda un Sestren, dee enjstlich en de Tookunft kjikjen deeden. Wäa woat dee toopsaumlen? Wäa woat an en de Proowtiet een Omoarmen jäwen?